Mi smo krpići, mi smo krpići. Rita, Alfred, Milu, Mumu, Olga, Halalo. Krpeni krpići, krpići. Rita, Alfred, Milu, Mumu, Olga, Halalo. Mi smo krpići, krpići. Gnjezdo! Danas je prekrasan dan, ali izgleda mi da će nas pogoditi snažan vjetar. Ne znam kako to uspjevaš, ali uvijek točno predvidiš vrijeme. Moramo sve pokupiti prije nego što počne stvarno jako puhati. Ja se ne bojim vjetra. To je samo zrak. Kakvo zlo može učiniti? Počinje jako puhati. Mislim da je bolje da pođemo kući. Bolje da se požurimo jer će biti još gore. Ja idem unutra s ostalima. Dođi, Mumu, ne budi tvrdoglava. Idemo. Ja se ne bojim ničega, a najmanje vjetra. Dođi, povjetarčiću, je li to najbolje što možeš? Hajde, hoću više vjetra. Više, više, više. Vidim da ti se puše danas, ali nećeš me pobijediti. Ja sam Mumu, super krava. Skoro sam stigla, još samo malo. Ovaj vjetar nema šanse protiv mene. Au! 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 Što je ova čudna stvar? Jesu li to komadići drveta? Izgledaju kao Dabrova kuća. Ne, to je gnjezdo koje je palo s drveta i razbilo se. A što bi ovo moglo biti? Izgledaju kao ovalni bijeli kamenčići. Ovalni kao jaje. O ne, to nije kamenje, nego ptičja jaja. Jesam li ja ptica? Što ja radim ovdje? Je li to moje gnjezdo? Ne mogu vjerovati, gnjezdo mi je razbijeno. To je moje gnjezdo, moja jaja, moja obitelj, ne! Hej društvo, slušajte me pažljivo. Vjetar je napravio nešto strašno. Moje gnjezdo palo na tlo i razbilo se. Moja dječica, male ptičice, ostale su bez doma. To je tragično. Molim vas, neka mi netko pomogne. Ali Mumu, ti znaš da si ti krava i nemaš gnjezdo. Moja djeca, molim vas, pomozite. Sigurno je udarila glavom malo prejako. Sva je zbunjena. Idemo vidjeti što se dogodilo. Kakva katastrofa! Gnjezdo je palo, jaja su se rasula po tlu. Sva sreća da nijedno nije napuklo. Moramo ih pokupiti i napraviti novo gnjezdo za gospodina pticu. Kako to mislite za gospodina pticu? To je moje gnjezdo i morate pomoći meni. Mumu, primila si udarac u glavu i sad misliš da si ptica. Ali Mumu, ti si krava. Sada, moji prijatelji, moramo pomoći napraviti gnjezdo da se jaja mogu izleći. Na posao! Moramo skupiti mnogo grančica. O, gle! Što to radite? Mumu, skupljamo grančice da napravimo novo gnjezdo za ptiće. A tko će meni pomoći? Izgraditi moje gnjezdo? Ali Mumu, ti si krava. Što će tebi gnjezdo? Vjetar mi je uništio gnjezdo, a nitko mi ne želi pomoći. Mislila sam da ste mi prijatelji. Mumu, vjetar je srušio ptiće gnjezdo, a ne tvoje. Pa ti nemaš gnjezdo. Pa budući da mi nitko neće pomoći, bez brige, napravit ću ga sama. Napravit ću najveće i najljepše gnjezdo koje je ikad postojalo. Vidimo se! Ovdje je jedna, tu još jedna. Da, ovo je moja. Imam ih puno, ali trebam još nekoliko. Ne još nekoliko, još puno! Sad imamo dovoljno da napravimo gnjezdo. Stavi grančicu ovdje.
Ovdje? Može. Nadam se da to tako ide. Ispalo je remek dijelo. Biće jako lijepo ovo novo gnjezdo. Moramo ga smjestiti gdje i pripada. Talalo, možeš li ga staviti na drvo? Sad imam predivno gnjezdo, ali nešto mi nedostaje. Da bi gnjezdo bilo gnjezdo, treba jaja. Pokušat ću snijeti jaje. Ovo je stvarno teško, ali moram naći neka jaja. Gle, tamo na zemlji vidim 2 velika bijela kamena. Gdje bi Mumu mogla biti? Pa, ne vidim ju nigdje. Živ, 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 A. živ, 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 živ. Hej, Mumu, što radiš tamo gore? Silazi odmah. Kad vjetar opet počne puhati, odletjet ćeš. Živ, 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 živ. Vjetar opet počinje. Siđi dalje, Mumu, odletjet ćeš. Živ, živ, Drž se čvrsto, Mumu.